Well, hér dómari leiksins. Allir dómararnir koma erlendis frá en EMA við eigum tvo Íslendinga í hópnum þá Óla Þór Gunnarsson og Sindra Gunnarsson. Þeir eru dómarar hér á þessu móti hafa staðið sig frábærlega. En leikurinn er hafinn. Við segjum bara áfram Ísland. Við erum hér með sömu byrjunarlínu áður. Þetta Heiðar Kristjánsson sem lætur vaða hér á markið. Axel Órangan pikkar þetta upp, setur út á Sölva og Sölvi í ágætisfæri en markmaðurinn þetta. Sölvi, Axel, aftur út á Sölva, næra bakhöndinni, nei. Hann leitar að samherja hér, niður á Axel aftur. Þeir spila saman félagarnir. Sölvi upp á sigur, fær hann aftur, lætur vaða á markið og þetta mark, já takk. Við byrjum þetta með látum. Við byrjum þetta með látum. Takk fyrir takk. Þetta var eiginlega of auðvelt. Það var eiginlega of auðvelt. 1-0 fyrir Ísland. Svona á þetta vera. Þetta var svona í gær líka. Skora bara strax, ekkert vesen. Vel gert. Fyrir Íslandi eftir 40 sekundna leik Vignir Vignir búinn að spila frábærlega á þessu móti verið mjög traustur Jón Kristján hér og Einar í baráttu Vigni tekur þetta, fer með þetta aftur, snýr svo við. Styrmir hér. Einar. Einar lætur bara vaðinn á markið. Kristján fer í að pikka pökkinn, kemur með hann út úr horninu. Styrmir mokk. Út á Robert Haberg. Robert sendir hann niður aftur. Einar grann. Skýtur í ramman smá miskilingur á milli þeirra félaga þarna. Robert Haberg kominn aftur á bak, pikkar þetta upp, sendir hann hér á Ágúst. Robert upp á Bjart, Bjartur lætur þetta fara á Taipei, búarnir pikka þetta upp. Við pressum þá bara framalega í staðinn, já, já, vel gert. Egill Birgisson þarna í baráttu inn í horninu, setur hann aftur fyrir sig niður á Bjart. Bjartur reynir að koma pekkinu fyrir markið. Unnar Rúnarsson sett hann þarna upp í slotti en enginn þar til að taka við því. Já, Bjartur reynir bara skot, vel gert hjá honum. Bjartur var fyrir smá óhappi í leiknum í gær, fekk pökk upp í andlitið og þurfti að sauma 2-3 spor í og festa efri vörna við góminn sem betur verið engin líti og ekkert alvarlegt en hann mættur, hann hættu sko ekki að missa þessari veislu Sigurður Þorsteinsson setur pökkinn nýr í hornið Gunnar niður og Baltasar Taipei koma pekkinum hérna út, þeir eru fljótir Ekki mjög vel skipulaðir en þeir eru fljótir og geta skotið. Það þarf svolítið að loka þá af. Mér sýnist að okkar menn séu nú bara í því. Gerið það afskaplega vel. Þorgils Eggertsson þarna í baráttu onni í horninu. Við missum pakkinn út fyrir. Sigurður snöggur að senda niður aftur. Og þeir skjóta honum onni í horni. Ómar Söndursson setur hann onni í hornið og Leikmennirnir taka fljúandi skiptingu hér, beint undir svölunum þar sem við erum.
Heiðar snýr við, skilur tæpi búana eftir Ú, vel gert, Sölvi sendið þetta út á Axel og Axel reyndi skot, þetta var lungst bara áttuði fyrir amman hérna, Axel kemur með þetta út, sendið niður á Heiðar Þeir koma honum ekki, þetta var alltaf þröngt Axel í baráttu fyrir amman Læsa pökkinn hann fyrir amman og að reyna að ná honum út, reyna að passa hvor áttinn hann fer Já, Axel kemur bara með þetta, hann hirðir hann upp Þannig kemur pökkurinn út úr svæðinu Tæpi búinn fram hjá Vigni, Vigni bakkar inn og inn á miðjuna og Kemst þarna á milli, þetta Heiðar Kristjánsson. Nei, hann stoppaður. Tæpi búinn ná að snúa þessu við. Koma hér, að leita skoti, þeir spila ekki mikið inn í sóknarsvæðinu, þeir eru meira negla á markið. Já, já, vel gert. Vignir kemur hér með pökkinn út, þeir sækja á hann, eina grant. Skýtu bara á þröngu færi, markmaður í fristir. Við fáum dómarakast hérna inn í svæði Taipei. Eina grant. Ég held að sé hálfu metri stærri heldur en Taipei búinn. Styrmi mokk. Kemur pökkinum út í slottið, enginn þar. Já, já, Kristján stoppar þetta bakhandasending á Einar, Einar mokar hann niður að markinu. Þá kom hann Taipei, menn. Ágúst og Róbert Hafberg til varnar vel leysti á þeim. Arnar Hjaltisteði stendur í marki Íslands núna. Hann spilaði leikinn í gær líka stóð sig vel. Þetta Bjartur. Setur hann eftir rammanum. Unnar pikkar þetta upp, tæpi búinn kemst á milli. Sigurður stoppar hérna tæpi búinn, þeir koma samt svona lausu skot á markið. Egill Birgisson hér, kemur honum niður eftir rammanum. Bjartur, á Unnar, Unnar þurfti að setja hann fyrir sig með löppunum. Mista hann aðeins og nálað sér. Sigurður, setur hann upp ramman. Bjartur hér á Unnar. Unnar reynir skot en tæpi menn komast á milli. Þá koma þeir. Skáðu Jón Helgason þarna þeir sækja á honum, hann snýr við fyrir aftan markið ungu strákur öryggið uppmálað þarna í vörninni Axel og Rangan að fá á sig dóm þarna fyrir krók, já, já. Þá þurfum við að eyða refsi mínútum. Tækja mínútna brottusjön, Axel í skammakróknum. Já, pökkurinn út fyrir hérna Kristján Duglaugur gefur þeim enga frið pressar á og stelur að þeim pekkinum velgert og svo bara setja hann djúft hérna niður þannig að þeir þurfa að snúa við og byrja upp á nýtt og tíminn vinnur með okkur Já, velgert Trublað á Hamast í þeim svolítið Þá komast þeir inn fyrir Einar pressar hann þarna út í ramman, já, vel gert Einar. Svona að gera það. Við tökum skiptingu hér. Taipei búarnir
einum fleiri hafa varla komist í sókn. Já, já, Bjartur pressar hann þarna fyrir að mann, hann fer niður. Ég upp á bláu, þeir hóta skotinu, þetta hættulegt. Nei, nei, okkar menn koma þessu út enn og aftur. Taka skiptingu. Arnar, þarna, jú, jú, hann fristir þetta. Það var nú þarna svona augnablik sem hann held ég var ekki alveg viss hvar pökkurinn var, en svo slengdan hanskanum yfir þetta og fristir pökkinn. Og við fáum dómarakast hér inn í okkar varnarsvæði. Sölvi Atlason mættur í það. Já, já, við vinnum þetta dómarakast og dempum pökkinum bara niður. Það koma Taipei, já, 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 þeir komast ekki fram fyrir miðji einu sinni, þá erum við búin að heyrða þannig pökkinn. Þetta flott pressa hjá okkur. Heiðar, pressar á þá. Þarna komast þeir inn fyrir, þessi allar að reyna að skjóta en við heyrðum á honum pökkinn. Vignir, já, já, bara setja þetta djúft, nei, Axel kominn inn á, já, já. Það breyttist takturinn strax ef við fengum fimmtamanninn inn. Þá fórum við að ógna fram. Ágæti sending hérna frá Axel og Heiðar. Jón lætur vaða niður að markinu. Styrmir Mokker, kemur niður hornið aftur fyrir markið. Leitar að samir upp í slottinu og finnur Kristján skoti rétt yfir. Vignir lætur vaða inn á markið, markmaðurinn heldur þess ekki Kristján í frákastinu en það fer í Taipei búa. Og komast þeir á milli vaða hér út úr svæðinu sínu. Og reyna skot á löngufæri, þetta svolítið þeirra aðalsmerki. Slapp skot á ferðin á löngufæri. En vörnin tók þetta. Kristján, bakhandasending hér á Styrmi, Styrmi nær ekki valda á pekkinum, en við erum komnir á milli strax, stoppum þá strax, hér Vignir feldur, ekkit á þetta segja dómararnir, Styrmir, já, já, lætur vaða, markmaðurinn varði, Já, Taipei búið að þetta náttúrulega fara hérna í gegnum þrjá Íslendinga, það bara gengur ekki upp, ég get sagt en það fyrirfram, Unnar Rúnarsson þarna í baráttu við Taipei búan, hann hangir í honum og fær líka fær í refsiboksi fyrir, dómarinn komin upp með hendina sem þýði biðdómur, þá flautar hann ekki fyrir að Taipei búar ná pekkinum, við getum tekið markmannin og erum búin að taka markmannin út og setja sjöttamannin inn í sóknina, vanda sér nú strákar, Allir út, ennþá biðdómur. Við erum með sex menn á ís, þeir eru með fimm, þar sé að sex útispilandi menn. Leið og þeir ná valdi á pekkinum flautadómarinn og dæmir þeirra mann út af. Já, já, Þorgils, setur hann inn í miðjuna, Gunnar hér til vinstri. Já, já, þarna gerist þetta. Þeir voru komni nú í pökkinn til þess að dómarinn stöðaði leikinn. Og við fáum Taipei búa í refsiboksið. Þetta sjáum við hann detta inn. Dómarakast í búið. Sigurður, Sölvi, Sigurður aftur, lætur vaða niður, markmaðurinn þetta.
Axel niður á Sölva Sölvi upp á Sigurð. Sölvi snýr við, sendir hann hérna niður. Þarna dettur hann út, það var enginn hann upp í slottinu til að taka við þessu. Styrmi mokk. Ú, fellur hérna niður. Já, þetta rangstaða. Gunnar var fyrir utan þegar hann stoppaði pökkinn. Þetta rétt hjá dómaranum. Já, við vinnum þetta. Gunnar Arason. Setur hann djúpt niður í hotni, hann rennur hérna eftir rammanum. Styrmir mokk og eina grant í honum. En Taipei búinn kemur þessu út. Gunnar. Skilur pökkinn eftir fyrir Styrmir. Styrmir kemur hér á fullri ferð. Það mikil ferð á Styrmi. Ég vilja gjarnan að hann beri pökkinn inn í svæði og hann ætla bara alla leið í gegn og stangar skot. Glæsilega gert. Það var hörkusók, Styrmi gerði þetta bara sjálfur, kom alveg frá því fyrir aftan mark okkar megin og alla leiðin upp og neldi pekkinum í stöngina. En áframinsmjörið, Ómar Söndursson hann án í hotninu. Þá koma Taipei búar, Ágúst til varnar nánast einn, en fékk smá hjálp þarna frá Róbert. Já. Þetta frekar ómarkvist hjá þeim þegar þurfa að leika sín á milli. En þeir eru nokkuð sterkir og nokkuð fljótir. Já. Robert tók þetta á bringuna, sko. Eins og menn gerir í boltanum stundum, sko. Þá koma Taipei búar. Ágúst kominn í þetta. Þeir á bak við markið reynir að koma pekkinum upp ramman, það gengur ekki alveg hjá honum. Taipei búið að komast á milli en við erum strax komnir í þetta aftur, þetta Ómar Söndursson. Ómar hér yfir á Ágúst. En Taipei menn komast í þetta aftur. Axel Rongon hér. Aftur fyrir markið kemur sjálfur út. Sendir hér upp á Sölva, Sölvi og Heiðar aftur á Sölva. Þetta vel spila hjá þeim og aftur og Axel og skotið. Húhú! En hann varði þetta var flott. Hvernig þið tvinnuðu sig í gegnum vörnina. Þeir eru rosalega skemmtilegir og léttleikandi þessir strákar í þessari línu. Sölvi, Axel og Heiðar og vinna mjög vel saman. Sigurður. Sendir upp hérna langan á Axel en hann nær ekki að stoppa hann og nær ekki valdi á pekkinum. Já. Við erum búin að heyra þetta á þeim áður þeir ná að snúa sér ræmilega við. Gunnar lætur vaða á markið á löngu færi en markmaður Taipei ákveður að frista. Þá fáum við dómarakast hér inn í varnarsvæði Taipei. Já, Kristján með góða skot til en þarna hikkaði aðeins en eins og hann var að stilla miðið. Styrmir. Á Einar, nær Einar að potta honum inn, nei.
Það var aðeins og seitt, gati lokaðist rétt áður en hann skaut pekkinum. Það var gat. Jón. Dempar hann niður, en Taipei búinn kemst í þetta og sendir hann út úr sæðinu sínu. Vignir. Þeir ráðast á hann. Bjartur kominn til að hjálpa. Mikið á, já, Vignir kemur með þetta út, snýr við bara. Finnur Jón og Jón finnur Egil sýnist mér, já, þetta Egil hérna hinn megin. En þetta rangstaða. Ásetningsrangstaða segja dómararnir og færa þetta alveg inn í varnarsvæði okkar. Mér finnst það nú dálítið stíft, en þeir ráða þessu blessaðir. Axel í dómarkastinu fyrir okkur. En þeir vinna þetta Taipei búarnir. Þá komum við, Axel, á skriðnum hérna upp og lætur bara vaða það yfir. Sölvi í barðu hérna hún í hotninu. Taipei búarnir koma þessu út en Sigurður stoppar þetta strax og sendir þetta hérna niður og ská og ætla Gunnari. Gunnar hinn rólegasti þarna platar bara Taipei búana aðeins. En þeir ná samt að snúa þessu við. En ekki koma sér í færi. Sigurður hirðir þetta af þeim. Þetta Heiðar. Hér Axel. Axel lætur vaða aftur. Settur hann núna niður á Einar. Einar snýr við, snýr aftur við. Hann lemur hann og lemur hann með prikkinu Taipei búinn. Jón, góður. Kristján reynir að koma pekkinum á Einar. Einar veiðir þetta af þeim. Og þetta hættulegt. Já, já, takk fyrir það. Loksins kom markið sem Styrmin Mokk búin að vera að bíða eftir þetta mót. Glæsileg samvinna þeirra félaga. Vel gert. Kristján, Einar, Styrmir, þetta var tríóið sem hann skoraði. Styrmir setti endanútin á þetta, þetta var vel gert hjá þeim strákunum. Þá staðan orðin 2-0 fyrir Ísland. Þá eiga Taiwan búa stangarskot. Við megum ekkert fyllast kæruleysi hérna. Ómar reynir að koma pekkinum niður og já, Unnar hirðir þetta af þeim. Og setur pökkinn fyrir, hann var ætlaðu Bjarti, en Bjartur var ekki í jafnvægi og kylfan ekki á ísnum. Þá koma tæmanmennirnir. Ó, þetta var fallegt hjá þeim. Þetta geta þeir. Já, já. Staðan orðin 2-1. Ekkert kæruleysi, takk. Sölvi. Þorgils, Sölvi aftur.
Baltasar hjálpar til hérna. Sölvi með hann ennþá reynir að koma honum út á Þorgils, það gengur ekki. Hann enn með pökkinn. Reynir að snúa Taiwanan af sér. Þetta nú bara fella takk fyrir. Það að vekja hennan dómara hérna. Gunnar Sigurður. Sigurður snýr við. Ætlar að senda hann út á Axel, einhver smá miskilningur hérna í gangi. Heiðar fer bara og sækir pökki. Nei. Hér líður tíminn en Taiwanin að fá refsingu. Það var ljótt brot. Ég ætla að sjá hvort að því að tíminn runnin út, hvort að við getum búið til replay að þessu.